Longbajong Youth Development Committee ma thihek pen itum LYDC asong pen dak media pen petengno no pini arjap nang ko kela hello yo pini itum kopi pose arjap nang ko ma pu dak post office athengno mat sir dak langbi pu arbe ke janglo polote dak gari motor te damun e set an pini dak konsil athengno malo dak tame kopi pose Karbi Anglong Thomas Konsil asum tame dak CM EM MP MLA tum la so tuar sigi damlo te kopi apose dak langding lo te Karbi Anglong Thomas Konsil ma dak town committee ma dak PWD department atum tame kopi apose dak kelangding athemana mane ki klobang da dolo komane scooty komane bike mane akeng hongklia elto punoi ma market 100 tum punoi ma ladak ki klobang da dolo dam un set adak lasi la sonsi Karbi Anglong long arbe ke thelo pote ke dam maseun elo da lasi Karbi Anglong Thomas Konsil long ke development puk Hong Kong dipur rong supilong masila son ke ding hak jak pulote kopi ko sonsi ke man dun thek lang ma lasi nitung ninje kangtung la hello nitung la flyover nang pilok la le kam ke like flyover ta me ki kim no lang tha la puda ki ke ko ano ne gari accident kon alo bang kiklo kon alo ne munit tum chithe chot lo lase hedi Karbi Anglong Thomas Konsil tum hedi hek bulot hedi prapjin pela so punro gosto aprang la so tuar bang prap nang po klem nang po la so anghan alang bang man thusrak nang po la so la puna tuar bang ke lasi munit tum kedam ke bang hedi ko ane ke kosto alang litum chini alang litum ke isia gari alang tum hivi agari ke thap tan pen ke alang tum thang na chiniun dei ratum ke leng tum hedi public tum sung pik aloti ke dam ke bang school student atum punoi ma public tum punoi ke dam ke bang punoi janglut ti ho mane bang bojar na kuri tum ma market na kuri tum tamik pang ep meka kapo tuar ta ave ekdom pura lang si handi pet hepet la sedi Karbi Anglong Thomas Konsil tum nangli tum alam ke nije chot nang ni akam nang kelem pitha pojat bang dipurong supia long ko anone kelang ke palang meji aphan itum Longbajong Youth Development Committee tame nang bur itun piklo same pini answer me nitum ning hondu ko ene arjap nang ko arjap je lo pulu nije je lo pulu same aprang same arjap elo lason dak lasi nilutum prabjen pen laso anghan laso alang bang pini pen ma penap ma punro gosto aprang laso alang bang power nang pu bang si ni tum pulo me lang tami hiji me bus stand pen non hak dom pura lo te ho dipu hok dom pura lo hiji me lang angkili ko anale litring alang ki phing alang hiji me bus stand pen chok ekdom pura te arbe ke thelo pote lang no dak khangja la se ni tum Longbajong Youth Development Committee ma LYDC asong hen pen nang keniye kangtung ke la hello Karbi Anglong ASEAN tulam rong hang ake hai nangli prabjin pen la so tuara bang dak pen post office pen up to John Chorong pi ahem ana tame pokali bang prabjin pen punro gosto aprang bunai vek nang po munitum kedam kewang ko ani ke koso lasi prabjin pen laso ainghan malaso tuar bang bunai vek nang po laso alang bang prabjin pen laso alang bang titinang po bang sini tum dak Longbajong Youth Development Committee pen nang curi iglo lasi kedam kewang atum tame ko ani ke kosto munitum lasi nangli chiniso sema nangli ko ananen lam jume pik lam ke nije nangli la silason bang ke lam nije pik bang ke chokche akam nang klem pitha pu bang se ni tu nang chuni iglo nangli konsel athengno marlo la bang ke la si munitum utota jangchok jo an sihata nilita me ki janga bang lo nilita me ko ter bang ano ing hanang selo nilita me la se di nangli la son bang ke klem rinoi ma panap ang bong pen ma pini ang bong pen sa me muni nang chi toy noi laso post office athengno laso atuar bang nang bona pinoi laso anghan bang prabjen pen laso anghan bang nang klem pinang pu pusi ni tum Karbi Anglong Thomas Konsil phan CM tulam rong hang phan nang chuni iklo lasi di